Make I dey go house. Who be this Otondo? See you sit down here, I dey work, you dey look. You no wan chop for house today? Come, make we fight. Wetin dey worry you? You must beat me today or I beat you. Eh? You dey mad? Wetin dey work you? See this one o. See this one. Eh? You no well, no wan chop for house. Come on. You must fight today o. See you. See as I comot for bush, wear trouser, come una house, come dey work. You dey house, wan chop free food. See you. You no go work today o. Ah, today na me and you. Before anybody come separate us, something must happen. See you. You no go work. Eh? You no well. Wetin dey worry you for head? I dey work, you sit down here. You be lazy, you be lazy Otondo, eh? Eh? See your life. Maybe na you even make person call us lazy Nigerian youths. Comot for here. Come and work. Come and work. Come and work. I no go gree for you today. Come and work. Come and work. Wow. Wonderful. Ngbongba dem.